Diyos maray na aga sa indo mga tugang, matindog po ang kabos, asin po na niyato, ang novenaryo sa kaumawa ni Nuestra Señora de Salvacion. Sa ngaran ka nama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. O Diyos na samuyang Ama, kami sa imong linalang, kami sa imong tinubos, huli kan dugo na pinabulos nin sa imong Aki duman sa krus. Itinao mo sa muya an ina nin sa imong Aki na magin ina manyamo. Ina nin sa muyang kaligtasan. Huli kan gabos niya mong pagkasala sa imo, mga pagkukulang niya mo sa kapwa, darakan daibi paghiling sa inda bilang tugang na dapat kamutan asin tabangan. Kami nagsusulusol asin nagoholaw na magbagong buhay asin baglakaw sa dalanin sa imong mga tugon. Ama niya mo sa langit amang maheherakon, kahiraki man kami asin patawada huli ki Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Malhud po. Diyos amang makakamhan, amaan ni Hesu Kristo, sinasambami ka sa bilog na kapakumbabaan. Pinapasalamatan mi ika nindaing katapusan, huli kan gabos na mga biyaya na iwinaras mo sa muya. Sa tabang ni Santa Maria, inaakan sa imong bugtong na Aki, kahirake kaming mga parakasala na makabalik asin magdanay sa imo, sagod na kami magadan. Kahiraki man ang mga malipot na ang pagtubod asin nagsusunod sa mga salang katukduan. Bago ha kami gabos kan sa imong tataramon, asin danay mo kaming palakawon, sa dalanin kabanalan sagod makaabot kami sa kabilogan kan sa imong kahadayan. Ini hinahagad mi sa ngaran ni Yesu Kristo sa mong kagurangnan, kaiba mo asin ni Espiritu Santo sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Ikasyam na aldaw, pagbasa kan Ebanghelyo na sinurat ni San Lucas. Pag-abot kan oras, si Jesus nagtukaw sa lamesa, kaiba ang mga apostoles as sinagsabi sa inda, kanigoan na gayo ang sakuyang pagmaawot na makapamanggi kainiing Pasko na sa kaibahan nindo, bago ako magtios. Sinasabi ko sa indo, daina ako makakan kaini sa kod na mautob ang kahadayan ng Diyos. Kinuha ang kalis, nagpasalamat as sinagsabi, ako anindo ini as inihiras sa lambang saro sa indo. Sinasabi ko sa indo, puon ngunyan, daina ako mainom kan bunga nin ubas sa kod na dumatong ang kahadayan ng Diyos.
kinua ang tinapay, nagpasalamat, binaak, itinao sa inda at sinagsabi, inian sa kuyang hawak na idudulot para sa indo. Gibuhan nindo ini sa pagrumdom sa sako. Siring man pagkapamanggi, kinua ang kalis at sinagsabi, ang kalis na ini iyo ang bagong tipan sa sakuyang dugo na papabuluson para sa indo. Pamiibi sa ikasyam na aldaw. Diyos nakaglalang, pinili mo si Santa Maria na maging ina ni Jesus, ang kakanon na langit non. Huli man sa na kay Jesus, siya ang samuyang inang mapag-ampon. Sangkubi kami kan sa iyang daing sukol, na pangataman tanganing danay kaming magutom kay Jesucristo, na iyo ang tinapay nin buhay. Ang lambang pag-ako mi sa iya sa banal na komunyon, gibuhon mi bilang pagrumdom sa iya asin ihiras mi man si Jesus sa gabos lalo na sa mga nagtitios. Paaroga kami mahal na ina na maglingkod sa simbahan, tanganing mangibabaw sa muya gabos ang katanosan asin katiwasayan, kung saen nami midbida ng gad sa muya ang kahadayan nin Diyos. Ini hinahagad mi sa ngaran ni Jesucristong kagurangnan, kaiba ni Espiritu Santo, sa gabos na kapanahonan, kan mga panahon. Amen. Ama niyamo na yaon sa langit, pabanalon ang ngaran mo, mapasamuya ang kahadayan mo, mangyari ang buot mo sa daga ninsiring sa langit. Ansa mong kakanon sa roal daw, itao mo sa muya ngunyan, asin patawaran mo kami sa samong mga kasalan, siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya, masinar kami padaraha sa sugod, kundi agawa kami sa maraot. Amen. Tara kagurangnan Maria, panoo kanin grasya, an kagurangnan tan Diyos, yaon sa imo, pinaurog kakarahay sa mga babae gabos, asin urog pakarahay an sa imong aking si Jesus. Santa Maria, na akan Diyos, kami makasaalan, ipamibi mo kami ngunyan, sagod sa pagingagdan niya mo. Amen. Pag umaw na nama asinan aki, apatin an Espiritu Santo, Siring ka itong pag-umaw sa kainot-inot panggayong aldaw, sagod pa naman ngunyan magkagurang man. Amen. Antifona. Santa Maria, tabangi ang mga makaherak-herak, suruga ang mga maluya, rangaha ang mga nagtatangis, pamiibian ang banwaan, ampuna ang kapadian, danguga ang gabos na mga devoto sa imo, asin ang samong tabang mamatean kan gabos na nagaarang sa imo. Tuguti ako makapag-omaw sa imo, Birhen de Salvacion, Tawid kami nin kabagsikan sa pakikipaglaban sa samuyang mga kaiwan. gawe nin pagdusay, Birhen inang mapag-ampon, inaanin para tubos, pinangidam na daing kasaalan. 12 gatos ng taon na ikauya sa muya. Kami nagpapasalamat sa dai mabilang na mga milagro para sa karahayan nin sa mong mga kalag na iwinaras mo sa mo. Poon ikaapodon asin arangon mi sa ngaran na Birhen de Salvacion. Idinidusay mi sa imo ang bilog ming buhay. Sa diri mo kami, buot ming magdanay na sa diri mo sagkod paman. Panaukanin grasya asin kagayonan. Ika ang panalmingan nin sa mong mga familia. Haleaan sa muyang banwaan, ang mga maraot na gibon nin demonyo, asin giboha, an sa mong runa, na paraiso nin kabanala na Kristiyano. Sa irarom kan sa imong pag-ampon, buot ming magdanay, sa samong mga harong ang pagkaminootan, nin mga mag-agom, an edukasyon Kristiyana kan mga aki, an espiritu nin pamiibi, asin ang gibong herak sa kapwa. Kami gabos danay na dumulog sa imo asin nangangako na haliun mi an anoman na laban sa tugon nin Diyos, urog na sa laog ng matrimonyo Kristiyano. Suruga kami, ampunaan mga pamayokan simbahan, asin ang mga namamahala akan banwaan. Likayan sa kasaalan asin karaatan ang gabos niya mong katuod, asin mga pinagkakautangan nin buot. Sangkubi kan sa imong manto, an sa mong banwaan, asin papagdanaya sa katanosan, asin katuninongan. Bindisyoni an sa mong mga rugaring, an gabos niya mong panghingowa, an sa mong kabulodan, asin kabaasan, an sa mong mga tinanom na ginikanan, nin sa mong kabuhayan. Sa bagsik nin sa imong tabang, pamiibi asin pagsurog,
magdanay manlugod kami sa pagkamuot asin paglingkod sa imo para sa kamurawayan nin Ama nakaiba kan aki asin kan Espiritu Santo na bubuhay asin nagahade sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Uring pamibi, kagurangnan, warasan sa imong mga surugoon, andanay na karahayan, sa hawak asin sa kalag. Sa tabang ni Santa Maria Virgen de Salvacion, makaligtas lugod kami sa kasakitan, ngunya na panahon asin makamtan mi an kaugmahan, dadaing kasagkoran, huli ki Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Matinog po. Ilawekan si mong bangraw, kaming mga makasalan. Kan si mong manto sangkuban, harito goteng makasuhay. Kunti umibang makobaw, duman sa kamong awayan. Ang devotos mo sorogon sa mga sakit agawon. Inawekan si mong pag-ampon, asin pagkamarera ko. Magdalitang kadalayo na iyong linalaon. Ang pagsikmit Diyos na po, nasa gabos para ang devotos mo sorogon sa mga sakit agawon. Maluhod po ang gabos para sa Orasyo Imperata. Amang makakamhan, iniitaas mi an samong mga puso sa pagpapasalamat, huli kan mga ngangalasan kan sa imong linalang, huli kan sa imong pangataman sa pagtao mo kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga, asin huli kan sa imong kadunongan na nagaantabay kan lakaw kan bilog na kinaaban. Inaako umi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan. Day kami nagin marahay na paraataman kan sa imong linalang. Day imi na sabotan asin nautob an sa imong kabotan na atamanon an kinaaban. An kapalibutan nagsasakit, huli kan sa mong mga salanggibo. Asin ngunyan, na mamatean mina an padusang balik kan sa mong pag-abuso, asin kapabayaan. Padagos ang labilabing pag-init kan kinaaban. Huli kay ini, naglalawigan tiginitan, nagdadakula sinagkukusog ang mga bagyo, uran, baha, pagtugakan bulkan, asin iba pang mga natural na kalamidad. Dai kaming mabibirikan kundi ika mamamoto na Ama. Sa imo kami minahagad nin kapatawaran kan samong mga kasaalan. Ilikay mo kami an samong mga namumutan asin mga pagrugaring sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tawo. Antabayan mo kaming magtalubo na magin mga responsableng paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kan kapwang nangangaipo, huli ki Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Nuestra Señora de Salvacion, Nuestra Señora de Salvacion, Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvacion, Danay na ipamibi mo kami. San Judas Tadeo, Ipamibi mo kami. sa ngaran ka Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Matukaw po ang gabos.
Sa giraray Diyos malhay na aga sa indo mga tugang, ngunya na aldaw, ginigirom daw niya to ang memorial kan pagpugot kay Juan Bautista. Asin an sa tuyang mga intensyones, iyo ang mga minasunod, pasasalamat in honor of Saint Rose of Lima ni Rosie Asupardo Cantara and family. Pasasalamat man kan Lansangan family, asin man para sa 59th birthday ni Winnie Likop. Igwa man espesyal na intensyon ang mga minasunod, for good spiritual, physical health, and safety kan sa iyang pamilya, dulot ni Rosie Asupardo Cantara and family, para man sa successful PFT and medical of Arvin, dulot kan Buwan family, asin man for Armil Vercasio to be found, dulot ni Flor de Lisa Villar, para man kay Manilin Divina to pass the IELTS exam for nursing abroad. Asin para sa kapahingalawan kan mga minasunod na kalag, Froilan, dulot ni Rosie Cantara and family, Cesar, kan Asupardo asin Cantara family, para man sa kalag ni Pedro, Amparo, Romulo, Alfredo Jr., dulot ni Susan, Borja, Bornas and family, para man kay Milagros asin Lino, dulot ni Mila Rodriguez, Juana asin Gregorio, dulot ni Jaime Moratalia and family, para man sa death anniversary ni Leticia, dulot ni Ellie Esquivel, para sa kalag ni Saiki asin Estrella, dulot ni Nilfali, para sa kalag ni Jesus, Adelaida, Lourdes sa iyang death anniversary, asin Evelyn, dulot ni Bobby Castillo, asin man para sa kalag ni Milagros asin Lino, dulot kan Buragay family. Matinog na po ang kabos. Sa ngaran kanama, kanaki, asin kan Espiritu Santo, Amen. ang pagkamuot kan Dios Ama, ang biyaya ni Kristong kagurangnan, ang balaog kan Espiritu Santo, mapa sa Indogabos. Asin sa imong espiritu. Good morning sa Indogabos mga tugang. Good morning to Father. Pinagseselebrar po niya itong unian ang pagsakit ni San Juan Bautista. Hagadon taan sa iyang danay na pamibi para sa sato. Ako untan sa itong mga kasalan, tanganing magi kitang maninigo sa pagdolot kan misa. Nagkukumpisal ako sa Dios na makakamhan, asin sa indo mga tugang, tanagkasala ako nin makuri sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan,
Sala ko, makuring sala ko, kaya nangangadya ako kay Santa Maria, Danay na Birhen, sa gabos na angheles asin santos, asin sa indo mga tugang, na ako'y pamibi sa kagurang nantang Diyos. Maherak manlugod sa to ang Diyos na makakamhan, pakapatawadaan sa tong kasalan, darahon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Amen. Mamibi kita. O Diyos, na nagbuot na si San Juan Bautista maging prekursor kan pagkamundag asin pagkagadan kan sa imong aki, warasan na siring na siya nagadan bilang martir nin katotoohan asin katanosan, kami man maigot na makipaglaban para sa pagpahayag kan sa imong katukdoan, huli ki Kristo, na sa mong kagurangnan. Amen. Amen. Bato ko po ang gabos para sa liturhiya, kanta taramon, asin himateo nyato, an enot na babasahon. Pagbasa sa libro ni Propeta Jeremias. Magandam ka, Jeremias, lakaw asin sabihan mo sinda, kan gabos na ipinagbubuot kong sabihon mo sa inda. Dai ka ngunyan matakot sa sainda. Ulit akon matakot ka, gigibuhon kong urog kang matakot kung nasa kaibahan ka na ninda. Jeremias, magdangog ka. Ang lambang saro sa dagang ini, ang gabos na hade sa Huda, ang mga opisyal, ang mga padi, saka ang mga tao magiging kalaban mo. Alagad, tinatawan ta kang ngunyanin kusog, tanganing lumaban sa inda. Magiging arog ka sa sarong pinapusog na syudad, sarong lansang na harigi, asin sarong bronseng kudal. Day kaninda madadaog, huli ta iibahan sa kaiingatan taka. Ako ang kagurangnan, ang nagtarang. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Aawiton ko ang sa imong kaligtasan. Aawiton ko ang sa imong kaligtasan. Sa imo ako minapaili kagurangnan. Harinanggad ako pagpasupugan. Sa imong pagkamatanos ligtasan ako. Himataya asin agawa ako. Aawiton ko ang sa imong kaligtasan. Ikalugod ang maging sa kunggapo na pailihan. Sarong makusog na bantayan na maligtas ko. Ulita ikaan sa kunggapo asin bantayan. O Diyos, ligtasan ako sa kamot kan tampalasan, sa kamot kan taong bakong matanos asin tulisan. Aawiton ko ang sa imong kaligtasan. Ikakaguranan ang sakuyang paglaom, sa kong pagsarig puon kan ako aki pa. Sa imo ako nagsandig, puon kan sa kong pagkamundag. Sinurog mo puon sa tulak nin sa kong ina, ikadanay kong uumawon. Aawiton ko ang sa imong kaligtasan. Ipapahayag kan sa kungoso ang sa imong karahayan, ang sa imong kaligtasan sa bilog na aldaw. Maski nga ni iyan masakit kong masabutan. Aawiton ko ang sa imong kaligtasan. O Diyos, puon ka na ko, aki pa. Tinukdoan mo na ako, asin padagos na ipagbabantog ko, ang makangangalas mong mga gibo. Aawiton ko ang sa imong kaligtasan. Matinugan gabos sa pagrukyaw kan banal na ebanghelyo. Alleluia.
An kagurangnan mapa sa Indo, asin sa imong espiritu. pagbasa kan Ebanghelyo sinurat ni San Marcos. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Si Herodes iyo ang nagbuot na si Juan dakopon asin ibilanggo. Ginibo niya ini dahil kay Herodias na inagum niya dawa agum ini kan tugang niyang si Felipe. Ulita tinaraman ni Juan si Herodes, ipinangangalad na agumon mo an agum kan tugang mo. Nagkaigwanin hilom na kaanggutan si Herodes kay Juan asin buot niya ining ipagadan. Alagad dain niya magibo, ulita iginagalang ni Herodes si Juan dahil taaram niya na ini sarong marahay asin banal. Kaya habo niyang may mangyari kay Juan, dawa dahil siya napapamugtak kang nadadangog niya ini. Dangan nagkaigwa si Herodias nin oportunidad kan aldaw nin pagkamundag ni Herodes. Nagbangkete ini para sa mga halangkaw na opisyal kan gobyerno, para sa mga opisyal kan hukbo, asin para sa mga iginagalang na tawo sa Galilea. Naglaog ang aking daraga ni Herodias sa kanagsayaw na paugman niya nin marahay si Herodes asin ang mga bisita. Kaya hinapot ni Herodes ang daraga. Hagadon mo an ano man na mauton mo asin itatao ko uyan sa imo. Nagsumpa pa siya nin siring, itatao ko sa imo an ano man na hagadon mo maski an kabanga kan sa kong kahadean. Nagluwas ang daraga dangan hinapot an sa iyang ina, ano an hahagadon ko? Hagadon mo an payo ni Juan Bautista, an simbag kan ina. Nagbalik tulos sa hade ang daraga dangan nagsabi, buot ko nangunyan tulos, itao mo sa ko an payo ni Juan Bautista na nasa bandihado. Namundo nin makuri an hade, alagad dai niya masayumahan ang daraga, ulit nagsumpa siya sa atubangan kan gabos niyang mga bisita. Kaya sinugod niya tulos ang sarong bantay na darahon ang payo ni Juan. Nagduman sa bilanggoan ang bantay, pinugutan niya si Juan, ibinugtak ang payo sa bandihado, dangan itinao sa daraga, asin itinao man kainisa sa iyang ina. Kan maaraman ini kan mga disipulo ni Juan, nagduman sinda, kinua ang bangkay, saka ilinubong. Ang maray na bareta kan kagurangnan. Pag-umaw sa imo, Kristo. Diyos maray na aldaw giraray sa saindo gabos mga tugang. Mga tugang, si Jesus igwanin magayono na sinaud na pag-umaw para kay Juan Bautista. Si Juan inapod niyang pinakaurog sa gabos na mga lalaki sa kinaban. Mababasa tabagapuan sa Luke chapter 7 verse 28. Ang sabi kan kagurangnan, I tell you, among those born of women, no one is greater than John. So si Juan, he is the greatest. He is the greatest man in the entire world. Iyon ang magayono na umaw o pag-umaw na itinausa sa iya ni Jesus. Mga tugang, iyon ang rason kung duwapuan sa tong pagsisilibrar na piyesta sa pag-umaw ta ki Juan Bautista. Pinag-uumaw ta siya an sa iyang pagkamundag na pinagsisilibrar ta Hunyo 24. Siring man pinag-asisilibrar ta an sa iyang pagkagadan na pinagsisilibrar ta every August 29. Kaya duwa po ang piyesta ni Juan Bautista an sa iyang pagkamundag asinan sa iyang pagkagadan. Sa aldaw pong ini, piyesta sa parokya kan Hubilyar. Ninulita iyo iyan ang patron kan parokya, si Juan Bautista, na pinagrurumdom ninda ang martyrdom o ang pagkagadan ni Juan. Mga tugang, sa satuyang binasangon yan,
ang binasa ta, ini pong version ni San Marcos, na kung saan sinabi ni Gista Istorya na ipinagadan siya ni Hading Herodes. Pero sa sakuya pong paghiling, magayon po na ikonsiderar ta po ang nagkapirang historical points na mas makakatabang sa sato tanganing mas maapresyar po nindo ang istorya. Kang nagadan po kan enot si Herod the Great, ang sa iyang kahadian na nawalat sa iyang apat na aki. Kaya kang nagadan so ama si Herod the Great, binaranga kan apat yang aki itong sa iyang kingdom. Kaya so apat na aki niya, day man actually pig-aapod na hade, ninulita apat, nagkabaranga sa apat so kingdom. Ang kada sarong aki, pig-apod kan enot na tetrarch. Pag sinabing tetrarch, he is the ruler of only a fourth part of the kingdom. So, katrong parte ang sa iyang pig-manage. Ini pong binanggit sa istorya na si Herodes, bako ini si Herod the Great, so aki niya ini. Ang totoong pangaran ka ini, Herod Antipas, na iyo ang nagpapugot kay Juan Bautista. Hindi po si Herod Antipas, nagisang ruler kan Galilee and Perea sa haluyo na panahon. Dahil bako man siyang hadi, pero pig-apod siya kan enot na King of Galileans. Ini si Herod Antipas naging very popular, ninulita siya kan enot so ruler during the time of Jesus. Kan si Jesus nagpuuna kan sa iyang public ministry, ang ruler kan enot duman sa Galilee, iyo ini si Herod Antipas. So namumutag ko mga tugang, digi po sa binasatang Ebanghelyo, medyo makamundoon baga po ang istorya kung natata pinapugutan si Juan Bautista. Sa rason na pinagkukundinar kaya kan enot ni Juan, itong immoral na relasyon ni Herod sa iyang sister-in-law. So may ini si Herod, sarong tetrarch man ang tugang niya na si Felipe. Ini si Felipe may agom, ang agom si Herodias. Kursunada ni Herod Antipas si Herodias. Kaya ang ginibo niya, ipinagadan niya si Felipe, so sa iyang tugang, inagom niya so agom kan tugang niya. So ini pinagkontra kan enot ni John the Baptist. Kaya nadagit sa iya ito si Herod, ninulita, sinabihan siya ni Juan Bautista, na salaan pigigibo mo, immoral iya nagibo mo, na pig-agom mo so agom kan sa imong tugang. Ngunyan baga pong panahon na iiling tanungan sa pelikula, na so agom kan tugang, pig-agom kan saro. Paguna ta pwede iyan, paggada na ngaya so sarong tugang, agumon mo so agom. Dahil po yan pwede, ninulita, ang relationship bako sa nagabos by blood, igwang kipig-apod na relationship by law. Ang nagumkan tugang mo naman baga, kaya ang apod mo sister-in-law, nagiging tugang mo. So bako ini pwede o saro ining immoral na relasyon. Alakad mga tugang, sa istoryang nadangog tapo, nagkaigwanin okasyon suhade, so aking daraga ni Herodias, nagbaile, asin nagayunan si Herodes, nagtuga siya na ano manahagadon, itataon niya, asin nanhinagad kan daraga, pasunod kan sa iyang ina, ninulit dagit ngani ki Juan Bautista, ta nagkukontra sa saindang relasyon buda suhade, napapugutan si Juan Bautista. Mga tugang, dahil nagduduwa-duwa ko ta na suhade, pero dahil siyang maginibo, ta nagsumpa siya, kaya pinapugutan niya si Juan Bautista. Namumutag ko mga tugang, ini pong pagkagadan ni Juan Bautista, sirimang kan pagkagadan kan ibang mga
propeta kan enot na panahon, nag-agisindanin makuring pagkagadan. Gabos na mga propeta po kan enot, naging martir. Asin an makamundo, ginaradan sinda, bako kan mga kaiwal kan Israel, alagad ginaradan sinda kan mga rulers, kan mga leaders, asin siring man kan mga tao man sana sa Israel. Namumuta ko mga tugang, sabi po ni San Agustin, na pinagselebrar ta po so kapiestahan niya kasuhapon, sabi niya, hope has two beautiful daughters. Their names are anger and courage. An hope da po, may duwang aki, ang pangaran, anger and courage. Nata, sabi ni San Agustin, kaanggutan sa mga sala, asin isog ni buot, na baguhon ang salang ini. Namumutag ko mga tugang, an kinabanta, igwa pa din paglaom, igwa pang pag-asa. Sagkod igwa ki mga tao na naaanggot sa sala. Asin igwang isog ni buot, na tanuson ang sala, asin maging tama, igwa pang pag-asa ang kinabanta. Mga tugang, sa panahon ngunyan, iyon ang makamundo o na nangyayari sa sato. Dakulon ang korupsyon, dakulon ang katiwalian, pero kadakon ang mga tao na sirilinsyohon sana. Dakulon ang mga taong day nagkukontra. Dakulon ang mga taong day nagriribok. Dakulon ang mga taong day man ipinaglalaban kung ano ang tama, kung ano ang katanusan. Iyon po ang iyon makatakot, asin ang makamundoon na nangyayari sa satuya sa ngunyan. Dakulon ang mga taong very indifferent, very passive sa mga nangyayari sa sato. Sa sakuyang paghiling, duwang bagay man sana ini. It's either ang sarong tao na yung pakiaram, kaya very passive siya, o ang sarong tao talagang hinalo naman kan sistema. Mga tugang, iyo po inian magayon na pagirumdum sa sato sa paagi kan istorya ni Juan Bautista. Siya kan enot, pinanindugan niya, asin ipinaglaban niya ang totoo, asin ang katanusan. Lugod kita man bilang mga Kristiyano, maging arog man ki Juan Bautista. Da isa na maging silensyo sa tahaw kan mga katiwalian na naiiling ta sa kapalibutan. Lugod, ipaglaban ta, asin panindugan ta, ang tama, asin ang mga bagay na maninigo. Iyo baga po inisupig sabi ni kansarong pamusong statesman, si Edmund Burke, sabi niya, the only thing necessary for the triumph of evil is for good men to do nothing. Sagod ay kita nag-iiro, sagod wara kitang pigigibo, an kasaalan, an katiwalian, ang karatan, padagos na mangingibabaw sa kinaban. Mga tugang sa pagpadagos na kan Santa Misa, hagadon ta ang pamibi para sa sato ni Juan Bautista. Hagadon niya nalugod, tawan niya kita kaining duwang ini na aki kan paglaom, sabi ni San Agustin. Ang pagkaanggot sa kasalan, asin sa katiwalian, asin ang isog ni buot, na ipaglaban ang katanosan. Sa ngaran ka nama, kan aki asin kan Espiritu Santo. Amen.
Magpamibi ka mga tugang, tanganing ansa ko, ansa indong atang ako man kan Diyos na makakamhan. Ako ang malugod kan kagurang nanan atang sa imong mga kamot para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran para man sa pakinabang niyato asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurang nanuhuli kay ni mga atang na dinodolot mi sa saimo, warasan sa mo an katanosan kan sa imo mga dalan na tinukdo ni San Juan, ang tingog na nagkukurahaw sa kalantadan, asin sa pagpabulos kan dugo, pinatutuohan kan sa iyang dakulang kabagsikan, huli ki Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. An kagurangnan mapa sa Indo, Asin sa imong espiritu. iitaas ang mga puso. Initaas mina sa kagurang nanan. Magpasalamat kita sa kagurangnan na sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat, matanos asin nakakaligtas, nadanay asin minsan saen, magpasalamat kami sa imo, kagurangnan banal na Ama, Diyos na makakamhan asin dahing kasagkoran, sa nanginginutan sa iya si Juan, si San Juan, naguomaw kami kan sa imong kadakulaan, ta pinabanal mo siya sa pambihirang onra sa gabos na mga namundag sa kabanalan. Sa pagkamundag nagdara siya nindakol na kaugmahan, asin dai pangani namumundag, nagugma sa pagdatong kan kaligtasan nin katawuhan, siya man sana sa gabos na mga propeta, ang nagtukdo kan kordero nin pagtubos. Asin man sa pagpabanal kang nagbubulos na tubig, binunyagan niya ang mismong kagtukdas kan bunyag, asin nagkanigong nagpailing kan pinakahalangkaw na pagsaksi sa iya sa pagpabulos niya kan dugo, kaya kaiba kan mga birtudes kan kalangitan, padagos kaming nagaharubay sa imo sa daga, asin daing tapos na nagkukurahaw sa imong kamahalan. Kagurangnan, ikananggad ang banal, murabod nin gabos na kabanalan, kaya ining mga atang namimibi kami pabanala, kan ambon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo, maging hawak asin dugo, kan sa mong kagurangnan na si Hesu Kristo. Siya na sa rugaring nabuot, nagpaubaya sa pasyon, nagkuan, tinapay, pagpasalamat, binaak ini, itinao sa iyang mga disipulos na ansabi, mag-ako kamugabos, magkakan ka ini, tainian sa kuyang hawak na idodolot para sa Indo. Siring man pakapamanggi, pagkuan yamanin kalis, giraray pagpasalamat sa imo, itinao sa iyang mga disipulos na ansabi, mag-ako kamugabos, mag-inom ka ini, tainian kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asindanay natipan, napapabuloson, para sa Indo, para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan, ini pagibuhon nindo sa pagrumdum sako. Misteryo kan sa tuyang pagtubod.
Kaya kami na nagrorumdom kan sa iyang pagkagadaan, pagkabuhay liwat, nagdodolot sa imo kagurangnan kan tinapay nin buhay kalis nin kaligtasan. Nagpapasalamat na pinapagkanigo mo na mag-atubang asin maglingkod sa imo, kami na nagpapakinabang kanawak asin dugo ni Kristo, nakikimaherak na magkasararo lugod huli kan Espiritu Santo. Ama, girumduman sa imo simbahan sa bilog na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamuot kaiba kan sa mong Papa si Francisco, kan sa mong Obispo si Joel, asin kan gabos na klero. Siring man girumduma sa imo pagkaherak, an samuyang mga tugang na nagturog sa paglaom kan kaligtasan asin an gabos na mga gadan, dangan ako asin da sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kaheraki kami gabos, tanganing kaiba ni Santa Maria, Birhen na inakan Diyos, kaiba kan mga apostoles, asin gabos na santos, nakadtupa nakapagayagaya sa imo, magkanigong maging kahiras, kan buhay na daing kasagkoran, mag-omaw, magpamuraway sa imo siring man, huli sa aki mong si Hesu Kristo. Huli sa iya, sa kaibanya, asin kan Espiritu Santo, yaon sa imo Diyos na makakamahan, an gabos na kaumawan asin kamurawayan, sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. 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 Natukdoan kan mga nakakaligtas na tugon, pinatuod kan Diyos no nakaugalian, nangangahas kitang magpamibi. Ama niya mo, nayaon sa langit, pabanalon ang ngaran mo, magdatong ang kahadean mo, mangyari ang buot mo sa daga ning siring sa langit. Ang samong kakanon sa arualdaw, itao mo sa muya unyan. Asin patawadon mo kami sa samong mga kasalan, siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya. Asin hare kami pagdaraha sa sugot, kundi agawa kami sa maraot. Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niya mo ang katuninongan, tanganing sa tabang kan sa imong pagkaherak, makalikay kami sa kasalan, mantang kami nagahalat kan pagdatong ni Kristo sa muyang para tubos. Ulita sa imo ang kahadean, asinan kapangyarihan, siring manan kamurawayan sa mga kapanahonan. Yesu Kristong kagurangnan ka na nagsabi sa imo mga apostoles, katuninongan iwinawalat ko sa Indo, katuninongan itinatao ko sa Indo, hare paghilingaan sa mong kasaalan, kundi ang pagtubod kan simbahan. Papagkaniguan na siya mapatuninong asin magkaburunyog, susog sa imong kabutan, ika na nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. An katuninongan kan kagurangnan, danay na mapa sa Indo. Asin sa imong espiritu. Magpatinarauhan kita nin katuninongan. Peace. Peace.
Uya an kordero kan Dios, uya nagpapara kan mga kasalan kan kinaban. Paladan an mga inapod sa pamanggi kan kordero. Kagurangnan, bako Bako akong akong maniligo maniligo, na ikaw magdago sa kuyang harong, alagad magtaram ka sana asin ang sakong kalag mauumayan. At amanon manlugod kita kan hawak asin kan dugo ni Kristo, sagud sa buhay na daing kasagkuran. Amen. Amen. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamot nin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, andaing katapusan mong tabang. Maawot kong espiritual na magpakinabang sa imo, tanganing an sa imong dugo maglinig, an sa imong laman magpakusog, an sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod day ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sa godpaman sa kaibahan mo. Amen. Mamibi kita. Kagurangnan mantang nagrurumdum kami kan pagkamundag ni Juan Bautista, warasan sa mo na galangan mi ang mga sakramento na sa mong inako, mga tanda na nakakaligtas, asin urog pang mag-ugma sa mga bunga kainisa mo. Huli ki Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. An kagurangnan mapa sa Indo, Asin sa imong espiritu. bendisyonan kamo kan Diyos na makakamhan. Ama, Aki, asin Espiritu Santo, Amen. tapos nan misa, magdanay manlugod kita sa pagkamuot ki Kristo. Salamat sa Diyos. Sa ika-siyam na ining aldaw man kan sa tuyang nobinaryo, sa pag-umaw niyato kay Nuestra Señora de Salvacion, awiton niyato an Salve Regina. Salve Regina, Mater misericordiae, vita dulcedo, espes nostra salve. A te clamamus, exules filii Eve, ad te suspiramus, gementes et flentes, in hac lacrimarum vale. Ea ergo advocata nostra, ilos tuos
misericordes oculos, ad nos converte. Et Iesum benedictum fructum ventris tui, Good morning.